Kandi turashima cyane by'ukuri. Hariho abavuze ko batabitaba kuri mbona kazoza, natwe turashima cyane. Ntituramutera akamo ngo ntatwitabe, kandi yaranadushigikiye kandi aranadutera intege. Nagira kandi nce nshimira n'umushikiranganji ajejwe ivy'uburimyi, ubworozi n'ibidukikije. Twebwe turanamushikira kandi turanabonana kenshi. Rero twebwe kuri iyi vision nshasha, ikibazo twagiye turahura naco kandi turavuga ko ubunye ko catorewe umuti, zari inyigisho, nk'uko n'umushikiranganji kandi namwe mwari mwana bitubwiye ati karonda canke aka kameremere k'ibiturire karanyoshe. Rero twebwe natwe mw'aya mashengero hari haranyoshwe n'izi inyigisho zitandukanye, cyane cyane zo gucakira ibidacakirika, ibintu byo gucakira imigisha utakoze, ibintu byo kunegesha abantu, kubatera inshinge, yuko kutunga umuntu asenga atakoze bikimanura. Ibi byaradusubije inyuma, cyane cyane muri iyi migambi yo kwiteza imbere. Kandi by'ukuri turashimira cyane intwaro, turashimira namwe, kuko turasenga cyane kandi twarahaye ikibanza cya mbere Imana, ariko kandi twasanze twari twarinjiranwe n'abavuga ubutumwa atari bwo. Rero turashima kandi ko twarose ababyumva mw'aya mashengero. Rero twebwe intererano ni iyahe? Twebwe intererano ni uko Umurundi wese, yaba umupasitori, umusore, inkumi, ubutumwa bwiwe abuherekeza n'ibikorwa byo kwiteza imbere. Aya makoperative akaba yacu, ukorora kube ukwacu. Ni nayo ntumbero mbere jewe sinaje ngaha ngo ngaye, nari naje ngaha ngo shime ku bwa nyene icubahiro umushikiranganji ajejwe ivy'uburimyi, ubworozi. Ni mu ndwi iheze twaranavuganye, arananyitaba kandi aratwakira. Igisabo twari twarasabye c'uko aya matongo, kandi mwari mwabitwemereye, twarivuganiye cyane yuko uno mwaka azoba yanadutijije twebwe twirimire. Rero ku mashengero turashima ubunye ko n'injyane ari nkeya, kubera ubu barakora, ubu baramenye ukuri. Rero nari ngomba kurangiza ku bwa Sebarundi. Turazi ko mu nkana bose turabasagasagiye, natwe ntihagire kumbure uwo tubuza ati ntimushoboye. Ubu nimutugeze natwe uno mwaka ko mwatwariye ati namwe umwaka utangura ni uw'intango nshasha. Eha amashengero natwe rero duha intango nshasha. Twikenereye gusa rirya shinge, twikenereye ano matongo ata muntu ayakoramwo, uko ameze kose twe twikorere umuti. Ubu muturabire kuco twamaze, hanyuma natwe habe ugushora uno mwimbu. Ikindi naco ni aya masoko twagomba tubasabe. By'ukuri hariho abarimyi usanga ari abarimye cyane. None gase Barundi, nitwarima ibi bigori, ibi biharage, uyu muceri, ibiraya muri zino ntara zitandukanye, ntimwotwemerera aya makoperative ay'abarimyi aba bato bato nabo ko boronka isoko, haba no kushorera mu gipolisi, mu ma internat, haka umwimbu umera nabi, ntihagire uwumva yuko umenga isoko ifiswe n'aba canke abandi. Rero twebwe turabungere, turasenga Imana, mutwihanganire cyane. Turabakunda mwese na leta yose, turabasengera. Murakoze.